ሰላም በዚህ ቪዲዮ ደግሞ የምናየው እንግዲህ ኢኮኖሜትሪክስ ቻፕተር 2 ፓርት 2 ይሆናል ማለት ነው። ሲምፕል ሊኒየር ሪግሬሽን የሚለውን ይሆናል። ሶ ወደ ቪዲዮ ሲነድ እንግዲህ simple linear regression ማለት ምን ማለት ነው? Just the term simple refers to the fact that we use only two variables, one dependent and one independent variables. እንግዲህ በሲምፕል linear regression ሞዴል ሲምፕል ብለን የጠራነው ለምንድን ነው? ምክንያቱም አንድ ዲፔንደንት እና አንድ ኢንዲፔንደንት ቫሪያብል ነው የምንጠቀማት ወይም two ቫሪያብሎችን ብቻ ስለምንጠቀም ነው ማለት ነው። right? linear ያልነው ደግሞ refers to the linear parameters, right? It may or may not just be linear in the variables, right? Parameters ግን ምናቸው linear ናቸው, right? So the parameters appears with a power of 1 and is not multiplied or divided by just other parameters, right? ፓወራቸው 1 ነው ማለት ነው። multiply ወይም divide ማድረግ አንችልም እነዚህን parameters. So linear ነው ማለት ነው, right? parameter linear ነው, right? So simple linear regression is the simplest form of regression analysis. እንግዲህ simple linear regression model የምንለው the simplest form of a regression analysis ነው, right? simple በጣም ቀላሉ የregression type ነው ማለት ነው። so having a single explanatory variable related in linear form ነው። አንድ explanatory variable እና አንድ explained variable አለ ማለት ነው, right? y is equal to f of x like that በዚህ ወይ መገለጽ የሚችል ነው ማለት simple የተባለው ለምንድን ነው? አንድ independent እና አንድ dependent variable ያለው ማለት ነው, right? እዚህ ጋር እንደምናየው ዲፔንደንት ቫሪያብላችን ማን ነው? y ነው። ኢንዲፔንደንት ቫሪያብላችን x ነው። ስለዚህ አንድ ዲፔንደንት እና አንድ ኢንዲፔንደንት ቫሪያብል አለን ማለት ሲምፕል ሊኒየር ሪግሬሽን ሞዴል ነው ማለት ነው። ራይት ሲምፕል ሊኒየር ሪግሬሽን ሞዴል በዚህ መልኩ መግለጽ እንችላለን ማለት ነው። ራይት በዚህ መልኩ መግለጽ እንችላለን ማለት y is equal to b naught plus b1 xi plus ui ይህ ማለት ነው። ይህ ምንድነው? እነዚህ የሚያሳዩት ዲተርሚኒስቲክ ኮምፖነንት ናቸው, ራይት? ፊክስድ የሆኑ ወይም ዲተርማይን ማድረግ የምንችላቸው ፊክስድ የሆኑ ነን ስቶካስቲክ የሆኑ ቫሪያብሎች ናቸው ማለት ነው, ራይት? ኮምፖነንት ናቸው። እዚህ ጋር ደግሞ ይሄ ኤረር ተርም ብለን የጠራ ነው ዩአይ ያየነው ዲስተርባንስ ተርም ወይም ራንደም ስቶካስቲክ ኮምፖነንት ነው ማለት ነው, ራይት? ሶ ይሄ ነው ብዙ ጊዜ አይታወቅም ይሄ ቫሪያብል ማለት ነው። እነዚህ ግን ታዋቂ ናቸው፣ ማወቅ እንችላለን፣ እነዚህ ማግኘት እንችላለን ማለት ነው። So y is dependent variable, y is dependent variable ነው, x ደግሞ independent variable ነው። so b naught b1 ደግሞ ምናቸው regression coefficient ወይም parameters ናቸው። ስለዚህ ብዙ ጊዜ ፓራሜትሩን ማወቅ አለባቸው። እነዚህ regression analysis ላይ calculation ላይ number of parameter የምትጠይቁበት ጊዜ አለ። ስለዚህ በዚህ ጊዜ አሁን ሁለት ፓራሜትሮች አሉ፣ ማን b naught እና b1 ማለት ነው። ስለዚህ ሁለት ፓራሜትር አሉ። እነዚህ ፓራሜትር ናቸው ወይም regression coefficient እንላቸዋለን ማለት ነው። ui ምንለው ደግሞ disturbance term ወይም error term ያልነው ነው, right? error term and i ምንለው ደግሞ number of cases or observationናችን ነው የሚያሳየው, right? so በግራፍ መልኩ ስናይ ይሄን ይመስላል ማለት ነው, right? y dependent variable and independent variable. this is b naught, right? b naught ማለት ነው x 0 በሚሆንበት ሰዓት, right? x 0 በሚሆንበት ሰዓት x ን 0 ስናደርግ የምናገኘው የy ኢንተርሴፕት ነው ማለት ነው, right? y ኢንተርሴፕት ናት። so ui ማለት ደግሞ ምንድነው? ዲስተርባንስ ተርም ነው። ዲስተርባንስ ፍላክቹዌት የሚያደርግ አፕ ኤንድ ዳውን የሚያደርግ ፍላክቹዌት የሚያደርገው ዲስተርባንስ ተርም ነው። and b1 ምንለው ደግሞ ስሎፕ ናት, right? ስሎፕ b1 ማለት ነው what y over x ማለት ነው። y over x በዚህ መልኩ ማየት አለብን ማለት ነው። ኤረር ወይም ዲስተርባንስ ተርም ያልናት ምንድናት? it is a proxy for all variables that are not included in the regression model but may collectively affect y, right? ይህ ምንላት ዲስተርባንስ ተርም ወይም ኤረር ተርም ብለን የጠራነው ምንድነው? just ሁሉን ቫሪያብል ነው የምትይዝ። ምን ሪግሬሽን ሞዴላችን ላይ ያላጠቃለልናቸው ሪግሬሽን ሞዴል ላይ ያልገቡ እያንዳንዳቸው ዋይን ግን አፌክት የሚያደርጉ ዋይ ዲፔንደንት ቫሪያብሉ ላይ በጣም ትልቅ ተጽዕኖ ያላቸው ግን ሞዴላችን ላይ ስፔሲፋይ ያላደረግናቸው እያንዳንዱ ቫሪያብል ይይዛል ማለት ነው, right? why we include ui in the model? ለምንድን ነው ui ሞዴል ላይ ልናስገባ ይቻላል? right? ui ማለት እንግዲህ the source of error term ነው, error. so it captures the effect of omitted variables. ui ማለት ወይም እቺ error term ማለት ኦሚት ያደረግናቸው ቫሪያብሎች ሙሉ የምትይዝልናት የምትገልጽልናት ነው።
ወይ ኦሚት ለምን ኦሚት አድርገናቸው እነዛን ቫሪያብሎች አይ ብዙ ፋንክሽናችንን ወይ ዲፔንደንት ቫሪያብላችንን ኢፌክት የሚያደርጉ ተጽዕኖ የሚያሳድሩ ቫሪያብሎች ካሉ ለምንድን ነው እነሱን ኦሚት ያደርግናቸው ስንል ደግሞ the first one is lack of data and limited knowledge ነው በቃ በቂ ዕውቀት የለንም ዳታ የለንም vagueness of the ቲዮሪዎች ቫግ ይሆናሉ ግልጽ አይደሉም difficult in measuring some factors አንዳንድ ነገሮችን ለመለካት በጣም አስቸጋሪ የሚሆንበት ሰዓት አለ poor proxy variables ምን ናቸው poor proxy value ያላቸው principle of parsimony ወይም keeping our model simple and manageable ለማድረግ ብዙ ጊዜ ምንድነው ሞዴላችን ቀለል ለማድረግ ምክንያቱም ሁሉንም እዛ ተጽዕኖ ይኖራል ብለን ምናስበው ነገር ሁሉ ሞዴላችን ውስጥ ካስገባና ምን ይሆናል ኮምፕሌክስ ይሆናል ማለት ስለዚህ ማኔጀብል እና ሲምፕል ለማድረግም ሲባል ነው ማለት ነው UI ብለን የገለጽነው ማለት ነው so the second one is random behaviors of human beings ነው የሰው ልጅ ደግሞ ምንድነው ሜጀር ሲያደርግ randomly ነው ማለት ነው right random human reactions are unpredictable right measurement ስናደርግ unpredictable ነው right and the third one is measurement error ነው variables may be measured inaccurately measure ስናደርግ even measure ስናደርግ ስህተት እንሰራለን ስለዚህ ያን ስህተት ሁሉ ኢንክሉድ የምናደርግ ማን ላይ ነው ማለት ነው እዚህ ጋር ነው ማለት ነው right the fourth one is wrong model specification due to just wrong mathematical form maybe exclusions of important variables and inclusions of irrelevant one right wrong የሆነ model specification ትክክል ካልሆነ right ወይም ማቴማቲካል ፎርሙላችን ማለት ነው ትክክል ላይሆን ይችላል and exclusions of important variables አስፈላጊ ቫሪያብል የምንላቸው ነገሮች ኤክስክሉድ ከሞዴላችን ውጭ አድርገን ይሆናል ወይም ደግሞ ማያስፈልጉ ኢንክሉድ አድርገን ሊሆን ይችላል ማለት ነው right so the fifth one is aggregation error that means errors in aggregation over time space ማለት ነው right error terms is a term added to a regression model to capture all the variation in y that cannot be explained by x's right እንግዲህ y ላይ ተጽዕኖ ያላቸው እያንዳንዳቸው እንትኖች ማለት ነው ቫሪያብሎች ግን ሞዴላችን ላይ ያልተገለጹ ቫሪያብሎች ወይም እንደ just explanatory variable ናቸው ብለን ያልገለጽናቸው ኤክሶች ናቸው ማለት ነው እነዚህ ኢንዲፔንደንት ቫሪያብሎች ናቸው እዚህ ጋር በዩአይ ወይም በኤረር ተርም ኢንክሉድ የሚደረጉት ማለት ነው በአጠቃላይ so population regression function and sample regression function right population regression function እና sample regression function ምን ይመስላል የሚለውን ስናይ ምን መሰላችሁ እዚህ ጋር population regression function ማለት አጠቃላይ ፖፑሌሽኑ ያለው ማለት ነው የሚያሳየው አጠቃላይ ፖፑሌሽኑ ጥናት የምናደርግበት አጠቃላይ ስኮፑ ኤሪያው ማለት ነው እንዲሁ ደግሞ ሳምፕል ሪግሬሽን ፋንክሽን ማለት ደግሞ ሳምፕል ምንወስደው ከዛ ከፖፑሌሽኑ ምንወስዳት የተወሰነች ፓርት ማለት ለጥናት ምክንያቱም ሙሉ ፖፑሌሽን ከወሰድን አስቸጋሪ ሊሆን ይችላል ለምሳሌ ኢትዮጵያን ለምሳሌ አጠቃላይ ኢንፍሌሽን ለማጥናት ከፈለግን ሙሉ የኢትዮጵያን ህዝብ እያንዳንዱ ቤቶች እየሄድን እየጠየቅን ሪሰርች እየሰራን ላይሆን ይችላል የተወሰኑ ስፔሲፊክ የሆነች ኤሪያ ላይ ነው ምንወስዳለን ሳምፕል ሶ ያን ምን እንደዋለ ፖፑሌሽን ሪግሬሽን ፋንክሽን ምንለው አጠቃላይ ዘ ሆል ፋንክሽን ነው አጠቃላይ ኢትዮጵያ ያለው የኢንፍሌሽን ሬት ራይት ሳምፕል ምንለው ደግሞ ምንድነው የተወሰነች አካባቢ ምን ወስዳት ያቺ ሳምፕል እንላለን ማለት ነው ሶ ፖፑሌሽን ሪግሬሽን ፋንክሽን ወይም PRF is just it's a function that relates the conditions mean of dependent variables with independent variable ነው a population regression function ምንለው just a function that relates the conditional mean of dependent variable with independent variables dependentun ከdependent variable የሚያገናኝልን function ነው ማለት ነው right so it measures how the mean value of y varies with x ነው right how the mean value of y varies with x ነው y ከx ጋር እንዴት ቫሪ ያደርጋል የሚለውን የሚያሳየልን ነው ማለት ነው right so እዚህ ጋር ስንገልጸው y is equal to b naught plus b1 ixi plus ui ይህ ምንድነው አሁን ስቶካስቲክ ቨርዥን ነው right ስቶካስቲክ ነው ማለት ነው ui ዲስተርባንስ ተርም አለው right variable ዲተርሚኒስቲክ ሳይሆን ኢንዲተርሚኒስቲክ ነው ዲተርማይን ማድረግ አንችልም ምንድነው ይሄ ስቶካስቲክ ነው ማለት ነው so በዚህ ወይ ደግሞ መግለጽ እንችላለን ማለት ነው like this right ምን ሲሆን ሚኑ 0 ሲሆን ማለት ነው right ሚኑ 0 በማድረግ so እዚህ ጋር እንደምናየው ፋንክሽኑ ላይ
this one is what deterministic ያደረግነው ማለት ነው right mean value እንለዋለን so እዚህ ዘንድ ደግሞ observed values ናቸው እነዚህ የምታያቸው observed ነው ስለዚህ up and down ናቸው ለምን ከፍ ዝቅ ያሉ ዲስተርብ ያደርጋሉ ማለት ነው right በጣም ዲስተርብ ያደርጋሉ ማለት ደግሞ ራንደም ቫሪያብል ናቸው ወይም እነዚህ ምን ናቸው ከዚህ እስከዚህ ያለው ከሚኑ እስከዚህ ያለው ወይም ከዚህ እስከዚህ ያለው እያንዳንዱ ምንድነው ማለት ነው ይሄ ራንደም ኤረር እንለዋለን right ይሄ ምንድነው አጠቃላይ ይሄ ፋንክሽን ስናየው ስቶካስቲክ ነው ማለት ነው so conditional expectation እዚህ ጋር ስናይ ሚኑ አለ ማለት ነው በዚህ መልኩ መግለጽ እንችላለን ማለት ነው so sample regression function SRF ምንለው it is the sample counterpart of population regression function ነው sample regression function ምንለው ከpopulation regression function የምንወስዳት part ነች right it's just an estimator for population regression function ነው የpopulation regression function estimate value ነው right estimate ያደረግነው ነው ማለት ነው so on the basis of sample information ነው sample information ምንወስደው ነው so simple regression functions are just approximations of the true population regression function due to sampling fluctuation right እንግዲህ sample regression function ምንወስድ approximate አድርገን ነው right ከፖፑሌሽን ሪሌሽን ፋንክሽኑ ከትሩ የሆነ ፖፑሌሽን ፋንክሽኑ approximate አድርገን ነው ምንወስድ ማለት ነው right so በዚህ መልኩ መግለጽ እንችላለን ማለት ነው y is equal to b naught hat plus b1 hat xi plus ei that means ወይም ይሄ ማለት ነው y is equal to b naught this one ምንድነው ማለት ነው sample regression function እንለዋለን ማለት ነው y is estimated of ei ማለት ነው so residual ምንላት ai ማለት ነው residual ምንላት ai estimated ያለን residual እዚህ ጋር ለምሳሌ ai ምንላት residual እንላታለን yes residual so residual difference between just observed y and estimated regression line y ማለት ነው right residual ምንላት estimate ያደርገው observe ያደርገው ትክክለኛው ማለት ነው population ሲቀነስ estimate ያደርገው ማለት ነው so error term ምንላው ደግሞ difference between the observed y and the true regression equation ማለት ነው and error term is theoretically never observed right እንግዲህ error termዎችን ዝም ብለን error እያልን ገልጻለን እንጂ ምን theoretical ብቻ ነው ልናያቸው አንችልም ማለት ነው right እዚህ ጋር ማየት እንችላለን እያንዳንዱን so ይሄኛው sample regression function ስናይ estimate ያደርግነው ማለት ነው right estimate ያደርግነው ነው እዚህ ጋር ደግሞ observed የሆነው ነው so ai ምንላት ምንድነው yi minus y not hat yes እቺ ማለት ነው ሲቀነስ ከዚህ እስከዚህ ሲቀነስ ምናት ai ወይም residual እንለዋለን ማለት ነው residual እንላታለን ai residual ናት so ከዚህ observed ማለት ነው ሲቀነስ እዚህ ጋር estimated ነው estimate ያደረግነው ላይን ነው ይሄ right so each error term ወይም residual እናገኛለን ማለት ነው not on population regression function and just sample regression function so population regression function is an idealized concept right idealized concept or unobservable whereas just sample regression function is observable ነው እንግዲህ population regression function ምንለው አጠቃላይ regression function ነው ይሄ ደግሞ ምንድነው unobserved ነው ማለት ልናየው አንችልም በጣም ኮምፕሌክስ ነው right but sample ምን ወስራት ከዛ population ምን ወስራት sample ግን ምንናት observe ማድረግ ምን ይችላል estimate ማድረግ ምን ይችላል ናት ማለት ነው right so for a given population regression function there is many sample regression function kind population regression function ብዙ ሳምፕሎችን ማግኘት ይችላል right ብዙ ሳምፕል መውሰድ ይችላል so the primary objective of regression analysis is to estimate population regression function using simple regression function እንግዲህ ዋና የregression analysis ዋና አገልግሎት ምንድነው
ከፖፑሌሽን ሪግሬሽን ፋንክሽን ሳምፕል ሪግሬሽን ፋንክሽን ወስደን ኢስቲሜት ማድረግ ነው ማለት ነው right so the disturbance term ምንላት ui ያልናት ወይም residual ያልናት ማለት ነው plays a crucial role in estimating population regression function በጣም ትልቅ ተጽዕኖ አላት እቺ ማለት ነው ui disturbance term right for empirical purpose it is just stochastic population regression function that matters እንግዲህ ለቁጥር ማለት ነው empirical purpose ከሆነ ወይም በካልኩሌሽን ከሆነ ቁጥር ከሆነ ወይም ኳንቲታቲቭ የሆነ ፌኖሜና ከሆነ ብዙ ጊዜ ምንድነው ስቶካስቲክ ፖፑሌሽን ሪግሬሽን ፋንክሽን በጣም ወሳኝ ነው ማለት ነው አሳምፕሽኖች አሉ ክላሲካል ሊኒየር ሪግሬሽን ሞዴል ራይት እነዚህን አሳምፕሽኖች እያንዳንዱን በቀጣይ ቪዲዮ የምናይ ይሆናል ትንሽ ረዘም እንዳይልብን ሶ ቪዲዮን ከወደዳችሁት ላይክ ሼር ሰብስክራይብ በማድረግ ይህን ቻናል ሰፖርት ማድረግ ትችላላችሁ ቪዲዮን እስከመጨረሻው ስላያችሁት አመሰግናለሁ መልካም ጊዜ